aïe, aïe, aïe. Aïe, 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 aïe. Me voilà arrivée du supermarché. Ouf, c'est l'heure de vider mes sacs. Agora eu vou esvaziar as minhas sacolas de supermercado. E que grande oportunidade para poder te ensinar as coisas que eu comprei. Você vai aproveitar e usar duas expressões em francês. Você vai usar a expressão chez moi, il y a, ou chez moi, il n'y a pas. Presta só atenção numa coisa. Quando você disser que tem, que é a primeira expressão, chez moi, il y a, você pode usar uma quantidade, por exemplo, chez moi, il y a un, une, deux, trois, quatre, cinq, six. Ou você pode usar uma forma assim mais genérica, sem você me falar qual é a quantidade exata. Aí você vai usar il y a de là e completar com algo no feminino, ou il y a du e completar com algo no masculino. Se você não tem aquela coisa em casa, você vai falar chez moi, il n'y a pas de là ou du. E se for claramente alguma coisa plural, tipo, sei lá, balinhas, né? A gente não tem uma bala, a gente tem várias balas. Aí você diria de. Então vamos colocar em prática, eu vou te dar alguns exemplos no começo e depois você vai continuar sozinho ou sozinha esse exercício. Lembrando de poder colocar aqui embaixo nos comentários para que eu possa ver se você entendeu bem a nossa aula de hoje. Allez, on y va. Voilà, j'ai acheté du lait de coco en réalité, une brique de lait. On appelle ça une brique de lait. Uma caixa de leite, a gente fala une brique. Une brique seria um tijolo, porque parece, né? Um pouco um formato de tijolo. Alors voilà, tu vas me dire, chez moi il y a du lait, chez moi il n'y a pas de lait, ou encore, chez moi il y a une brique de lait, deux briques de lait, trois briques de lait. Alors, racontez-moi. J'ai acheté comme une bonne française du yaourt. Un yaourt, du yaourt. Não tem G nessa palavra, é yaourt. Yaourt. Encore comme une bonne française, du fromage. Ici, du fromage de chèvre. Un délicieux chèvre à tartiner. Miam, miam. Donc, du fromage. Est-ce qu'il y a du fromage chez toi? J'ai acheté des mini poivrons, des petits poivrons, des mini poivrons. Pour bien comprendre ce que c'est ça. Mini pimentão, des poivrons, pimentão, poivrons, mini poivrons. Des tomates cerises, on appelle ça des tomates cerises, des tomates cerises. De la salade ou un paquet de salade. Un concombre, j'ai acheté un concombre. Et, oups, une carotte, un concombre, une carotte. Des concombres, des carottes. Un oignon, de la confiture, j'ai acheté de la confiture. Une prune, uma mecha, caso você não esteja reconhecendo. Une pomme verte, une pomme, ou une pomme verte. Une poire, aí agora vocês devem estar pensando, caramba, Elisa comprou tudo pequenininho, por acaso. Une poire, ou une petite poire. Un citron, olha só que interessante, né? Esse aqui é um limão siciliano. Isso é o que em francês se chama un citron. Se você quiser um limão, que é o nosso típico limão, aquele verde, você vai ter que falar un citron vert. Porque se você simplesmente pedir un citron, vai vir isso aqui, o limão siciliano, que é o limão típico da região lá da França. Et j'ai acheté de la viande, de la viande. Attention, la viande, on l'achète par poids. Alors, je peux dire 500 grammes de viande, 300 grammes de viande, 1 kilo de viande. Qu'est-ce qu'il y a ici dans mon deuxième sac? Ah ah! Alors, on y va. Typiquement brésilien, mais pas du tout français, des haricots. Des haricots. Oh, mais zut! J'ai oublié le riz. Je n'ai pas de riz. Alors, je ne vais pas pouvoir faire ma feijoada, comme on dit en français. Na França, não se consome tanto feijão. Aliás, é bem raro. Isso é só para você saber. Des haricots e arroz, riz. Des olives vertes, de la sauce tomate prête. Un paquet de pâtes, un paquet de pâtes, un paquet de pâtes. Et ici, c'est un pot. Ils sont potes, un pot. Une bouteille de sauce soja. Une bouteille de sauce soja. Attendez, je reviens. Du vin blanc, une boîte de thon, une boîte de thon, un paquet de chips,
une boîte de biscuits, un paquet de sucre. Trois choses que je vais vous montrer à la fin. Tem três coisas aqui que não podem faltar na minha casa e que eu vou deixar pro final. Après, nous avons du vinaigre, de l'huile d'olive. Ah, eu tinha mostrado para você des olives, azeitona, et de l'huile d'olive, que é como se eu dissesse óleo de azeitona, que na verdade é azeite. Et du sel, encore des fruits, de la mangue, une mangue, et un melon, un melon. Un paquet de sopalin, ça c'est du sopalin et c'est très utilisé en France et très utilisé quand on a des enfants. Et pour terminer, miam miam, du chocolat, du thé et bien sûr du café. Voilà, alors vous avez vu tout ce que j'ai acheté. J'attends maintenant vos commentaires. Dans les commentaires, vous allez dire moi j'ai acheté du ou chez moi j'ai du, de là, etc. Se você gostou desse vídeo, deixe aqui o seu comentário. Não esqueça de colocar em prática o que você está aprendendo, senão você vai ficar passivo no seu aprendizado. On y va, on active votre français e aproveite e se inscreva no meu canal e deixe o seu curtir. Merci beaucoup et à la prochaine!